Mwaona amwene, tinkakuwuzani lero ndi izi, si yasiya kuzuka, nde palibe chimene tingapange panopa. Tikuyena tiyankhule ndi achinyamata, Kodi kusiya kuzuka kapena kusiya kutota, kapena kuchizungu amanena kuti chani, impotence, mwina tinene chizungu china amati erectile dysfunction. Erectile dysfunction amayipanga abbreviate ngati ED. Tiyankhule kwa chizungu pang'ono, eh? Amayipanga define ngati kuti failure to maintain an erection enough for sexual activity, Imachitika munjira ziwiri. Number one, imakanika kudzuka. Number two, imadzuka koma simakhalisa, Ndi imeneyoyo ndi erectile dysfunction. Nthenda iyi musachite manyazi, kuseka video, kukwiya, kuvala ma headphones, iya. Mwa anyamata onse amene ali zaka 50, 50% ya anthu awo ali ndi erectile dysfunction. Nde is very common, very common. Musamaone ngati kuti ndi awo ndi awo okha, iyayi. Komano anthu amene amaonera mavidiyo aineyo si anthu a zaka 50, iyayi, Anthu amene amaonera mavidiyo aineyo si midala, iyayi, ndinuyo achinyamata. Ndiye kodi nkhani iyi ndikuyikambiranji kwa achinyamata anzanganu, ana a zaka 18, inu ana a zaka 25 kufika mpaka na 40, Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ngati mukupanga masewera, nthenda iyi ikupezani musanafike olo 50 yo. Komanso mukachita bwino, Mutasatira malangizo amene ndakuwuzeni apapa, nthenda iyi olo inuyo mutafika zaka 70 muzakhalabe muli adolo, Naonera ka video kena kake mu series ina akamati "Don't Ask That", kuti ku Britain kuje kuli azigogo ena ake kuti amatha kufika zaka chani, zaka 80, alibe sexually active, ikuzukabe, ikugwirabe ntchito. Sizoti zimachitika kumene koko kokha, iyaye, zimatha kumuchitikira munthu wina aliyense, koma it's not common, of course. Why? Ngati wakhala moyo wabwino, ngati thupi walisunga bwino, umatha iweyo kuzafika zaka 80 ulibe tchale, Ikubongabe, ikuzukabe, eh? Of course kuzuka kwa shaft, zimagwirizana ndi chani, ndi zinthu zambirimbiri, testosterone ndi zina zina. Okay, ndayankhula kwambiri as an introduction. Tiye tiyambe. Kodi erectile dysfunction, ndizikuonesani kumene ndikuyendako pang'ono, ndikokongola. Kodi erectile dysfunction imayamba bwanji? Okay, erectile dysfunction, pali process yambiri yoti mzibambo atote. Number one, pamafunika ubongo. Number two, pamafunika ma hormones. Ma hormones ndi magazi, ndi madzi amene sali magazi, amapangidwa ndi ziwalo zina mthupimo monga pancreas, monga ubongo omweyo umapanganso ma hormones. Ndi kuli ma emotions, ndi kuli ma nerves, Ma nerves ndi moyenda ma feelings muthupimo. Ndi kuliso chani, ma blood vessels. Erectile dysfunction imakhuza zonsezi, Imagunda konseku. Nde ukaonongeka ubongo utha kusatota, ma hormones ako akapoyira utha kusatota, ma emotions ako sakakhala kuti sali bo utha kusatota, Ma nerves ako akakhala kuti awonongeka utha kusatota, ma muscles akakhala kuti awonongeka utha kusatota, komanso ma blood vessels. Ndiye amwene, pali zinthu zambiri zimene zingapangise kuti mnyamata olo munthu wamuna asiye kutani, kutota. Ndapanga introduce nthendayo kuti imayamba bwanji, koma tiyeni tipite kuma ma causes enieni, chimene chimayipangisa chenicheni. Nthawi zambiri zimakhala za physical. Choyamba ndi nthenda ya mtima, Komanso ma blood vessels akakhala kuti atani, ablokedwa. Musayiwale kuti shaft izuke, magazi amapita kumene koko amalowa ambiri, amatuluka ochepa, komanso amatuluka mochedwa. Ne ngati magazi, moyenda magazi kumene koko mwablokedwa ndi zinthu zina, Ndikuti iweyo shaft yako singazuke komanso singakhalise, High cholesterol. Cholesterol ndi zimafuta zina zake ngati zimene zimapezeka muchani, mumkaka, ngati zimene zimapezeka muchani, mu stoko. Ndi anthu amene amadya zimene zija, mazira, zakudya za ma high cholesterol, zakudya za ma high cholesterol ngati achina chani, achina mazira. Anthu ambiri samaziwa zoti mudzira muja muli cholesterol. Cholesterol ndi chinthu choopsa kwambiri chimene chimatani, chimawononga thupi, okay? Nde kuliso chani, high blood pressure, eh? Blood pressure ikangoyamba, iweyo uziwe zoti posachedwa pa shaft iyo ndi bye bye, Nde kuli diabetes, matenda a sugar, matenda oyipa kwambiri, matenda owopsa, ndi ma risk factors achani, erectile dysfunction. Nde kuli obesity, kunenepa, Kulibe munthu wonenepa, kulibe duntu amene angafike zaka 60 akubonzabe, eh? Munthu ukakhala duntu mungompasa fika 45 maximum, Ngati akhala moyo ndi mwayi, koma akakhalabe moyo ndekuti basi, weak dick, iweyo you are written off. Nde obesity ndi risk factor inake yayikulu kwambiri imene itha kuyambisa chani, erectile dysfunction. Luzani weight, osamanenepa ngati achitsiru, okay? Nde kuli chani, kuli Parkinson's disease, koma zimene zozo ndi ma technical terms inake oti video iyi si ya size yathu. Komanso nde kuli mankhwala ena amene amakupasani kuchipatala munthu kumwa, amatha kukusokoneza chani, kayendedwe ka magazi. Nde palinso fodya, Amati osuta fodya, chifukwa chani? Ati fodya uja amakanikisa magazi kupita kuti ma arteries takumene koko. Nde anthu osuta fodya samakhala moyo wautali asanayambe chani, nthenda imeneyo ya erectile dysfunction. Nde siyani fodya, eh, chamba mgulu momo, chamba ndi fodya so okay. Ndiye kuliso alcoholism, eh, and other forms of substance abuse. Izizi ndo sizochita kukambira. Sitikunena mowa wa tsiku limodzi or wa whisky uja kuti umatha kukulesa kuti munthu utani, usatote. Tikunena mowa wa tsiku ndi tsiku, mowa wakumwa mwa uchitsiru, mowa wa uchidakwa, eh, ndi zimene zimapangisa kuti anthu atani, akhale ndi nthenda imeneyi ya erectile dysfunction, Nde kuli ma treatments ena amatenda ngati a prostate cancer, eh? Nde kuli ma surgeries, Ukapanga surgery in the lower back, kumayenda magazi kumene, kumayenda ma nerves kumeneko, amatha kudula ma nerves ofunikira, munthu ndikupezeka kuti watani, wayamba wasiya kutani, kutota or kutota mwamphamvu. Nde kuliso low testosterone, low testosterone. Testosterone mwa anyamata afe, ine mmene ndililimo ndadusa pa peak, okay? Mwana wa zaka 19 amakhala ndi testosterone wambiri. Munthu wa zaka 40 testosterone amayamba kuti wayamba kusika kwambiri, Umaluza testosterone wako I think by 50% kufika zaka 60, yonse watha. Chimene chimapezeka kuti timidala tija ma muscles akungochoka. Komanso muziwe zoti testosterone ndi chimene chimapangisa kuti munthu utotecho. Ndiye low testosterone mwa achinyamata afe zimabwera munjira ngati munthu osapanga exercise, kuduntuka, kumwa mowa, kutani, tima behaviors tamasiku anoti basi ndi risk factor imene yachani, ya erectile dysfunction, okay? Tikupitirira. Ndikuliso kuchosa za physical izozo zoti zimakhuza thupi kuchani, kuliso psychological, Ndi ubongo. Tanena kuti munthu ubonge, zimakhuzanso chani, ubongo wa munthu. Ndezili patipo zimene munthu uli stressed, Munthu uli stressed, munthu uli ndalama ulibe, munthu uli ndi njala, munthu kunyumba zinthu sizikuyenda, eh? Mwana ku sukulu akungolakwa, eh? Ana 5 akazi atatu atenga mimba, munthu ubonga bwanji? Nde kuti munthu abonge is directly related to psychological state yake munthu. Kodi mu ubongo wake akuganiza chani, Nde zimene zozo ndizofunikira. Stress komanso relationship problems. Muziwe zoti kubonga kuje zimatengeranso kuti. Munthuyo amene mukufuna mpange nayo zimenezozo ndi ndani? Anthu ena amanena kuti ineyo akazi anga simabonga, koma kupita kunja kuchibwenzi bobo, chifukwa choti basi iweyo mutu mwakomo mwa she's dead to you. Munthu ameneyoyo, she's dead to you, Ndi psychologically nthawi zina umakhala pena pake in a sunken place, kukanika kuyankhula ma relationship problems, basi zimapanga manifest mu erectile dysfunction osazuka, because mumtima mwako you reject munthu, mwina kumukayikira, mwina muli chani, Nde ndi bwino kumakhala free with communication, yankhula nani bobo chani, olo mwina kungokhala pasi tsiku linake ndikukambirana mavuto onse ambanja, ndikupezeka kuti munthu erectile dysfunction ija yatha, Ndi nthawi zina ma blockage a izizi amakhala mu chinthu ta simple ngati timene toto. Tiyeni, ma risk factors ndanena kuti munthu ukamakula, Ma erections anu, they will take longer, komanso amafunika direct touch, kuti itane, kuti idzuke. Ndi zija timanena kuti yokankha chani, and ndi anzathu amene amamwa Viagra awo, Nde kuliso ma injuries ena, amene amapangisa kuti munthu utha kukhala ndi erectile dysfunction. Muziwe zoti pansi pa mahipi po pali ma muscles ambirimbiri, ndi anthu onyamula zitsulo chani, nthawi zina you press pamene popo ndikupanga injure ma nerves kumene koko, ndikupezeka kuti basi iweyo wapanga develop chani, erectile dysfunction, okay? Ndiye take care, Tanena kuti zinazo ndizoti siungazitani, siungazilese iyayi. Munthu ukamakula nthenda imeneyi ikupeza. Palinso chinthu china chimene sindinachinene mpakana panopa, ndi chani? Akanemawa, porno. Porno, ine ndikuona ngati number one reason ku Malawiko ndi porno. Munthu ukamaonera porno, ubongo umapanga create chani, madzi ena ake otchedwa dopamine. Dopamine amakupangisa kuti ukhale excited, umabonga, Ndiye chifukwa choti porno uja umakhala kuti you are constantly being bombarded, ukungoona iweyo ma images ena ake, ukukutani, ukubunyula, kuti ukakumana ndi mkazi weniweni, palibe mkazi amene angapange match level ya porno, chifukwa choti porno ndi yambiri, porno they zoom in, porno ndiyosangalatsa. Zimapangisa kuti inuyo ubongo wanu usokonekere. Imeneyo amati porn induced ED, erectile dysfunction. Basi ndiyo utha kuchira. All you have to do is kusiya kuonera kaye porno kuti ubongo wako bwere back to reality. Mverani izi. In adult men, okay, not that one, let's do this one. Stated in another way, akunena ena pa internet, the infinite variety and ever-increasing intensity offered by online pornography create, especially in heavy porn users, a dopamine adrenaline baseline that a single real-world partner, no matter how attractive, simply cannot match. Even worse, from a relationship standpoint, that's the thing. Ma fantasy chanja ndesizingatheke kuti mzimayi wina ake, olo atati ndi wokongola chotani, afanane ndi zimene anyamata amaona m'porno. Chifukwa chake pamaonera porno, mayamba ndi porno iliyonse imakusangalatsa, kenako umafuna ina yake, kaya ma lesbian okhaokha, pakana umazafika no ku extreme uku kumaonera zama gay, zama transvestites. Nkhani yake ndi imene yoyo. Ndiye porno ikuononga ubongo wanu, mowa kuononga thupi lanu, komanso muli ndi ma pressure ambiri, ntchito mulibe, ndalama mulibe, kula mukuthamangira zaka 40, mulibe choti mungaonese, ena sanakwatiwe. Ndiye ndi zimene zikukusokoneza. Komanso muziwe zoti amati munthu amene wasiya kubonga, akhale tcheru, chifukwa nthenda ya mtima ikubwera. Amati almost aliyense amene amafa ndi coronary heart disease, ma sign oyamba amakhala kuti wasiya kubonga. Why? Akuti tima arteries taku shaftiko timaposa taku mtimako kuchepa. Nengati tablokedwa taku ujeni, taku shaftiko, you know kuti what is next. Ndi aku mtimako. Ndiye nthenda ina yake yoti ikakupeza iweyo, ukhale pansi, kuganizire kuti chikuchitika ndi chani. Anthu ena amatha kusiya kubonga chifukwa choti mkazi wawo sakutenga mimba. Kungokhala zoti sakutenga mimba mkazi, iwo aja ndikupanga develop chani? Erectile dysfunction. Ndi ubongo uwu uli connected ku zinthu zambiri. Tanena kuti ma hormones, tanena kuti ma nerves, tanena kuti ma blood vessels, tanena kuti ma muscles, tanena kuti chakudya. Ndiye inuyo monga achinyamata amene mukufuna kuti muzikhala fulfilled life, Yambani lero likupanga prevent chimene mungapange prevent. Mowa ayi, osanenepa ngati galu. Tobacco ayi. Yankhulanani bwinobwino ndi okondedwa anu. Chepesani stress moyo mwanu, chepesani ma risk factors. Chakudya muzidye chabwino, osati kumangodya zinyama za mafuta khatikati, dzimazira daily, mkaka wa full cream milk powder, Very dangerous. Mutani? Muluza ability yobonga, mupanga develop erectile dysfunction. Ndekuli ma treatment aliko, ma treatment aliko. Mukama Cialis kwa anthu amene mukufuna kuti izibonga kwa nthawi yayitali, imatha kugwira ntchito lero, kudzagwiranso ntchito mawa. Then kuli achina sildenafil, kuli amene ali mviagra, amenewo ndoti kumwa, amapanga lessen tima blood vessels, munthu ndikutani? Ndikukhalanso wina wake. Koma inuyo muziwe zoti ngati abambo anu ndionenepa ngati galu, abambo anu ndionenepa ngati bakha, ndikuti amene wowo zawo zisiya kuyenda chaposachedwa apa. Koma ineyo sindili panopa kukamba za abambo anu, ndili panopa kukamba za inuyo, kunena kuti ngati inuyo mukupanga masewera, Panopa chonje umazuka itakungana chani, Ukatopa munthu yazuka utani, very easy. Koma mpaka nalitiro, Mutha kupanga maintain inuyo status imeneyo kwa kanthawi mukamazisamalira. Kuzisamalira kwake ndi kwa mtundu wanji kodi? Easy, ndanena regular exercise, avoid zima stressful exercises, avoid zakudya za uchitsiru zimene mumadyazo, avoid miyowa, avoid chamba, avoid tobacco, avoid stress, Ndikumapita uko musiya kutota bambo. Ndiye ukasiya kutota, self esteem, makamaka ya nyamata, self esteem yonseija imachoka. Self esteem imachoka, kupita ku nyumba, kumaona ngati si kwako. Mkazi uja ukamuona ngati umpepese. Anthu ena mpakati amampezera boyfriend mkazi chifukwa choti iwo akuona ngati kuti chifukwa choti sabonga, ndekuti iwo as a man, Ndekuti iwe basi. Ndetanena kuti imatha kuyamba chifukwa cha stress, Komano ikabwera nthenda ijayi, ndi imabweresanso stress kwambiri. As a man, munyamata se usamabonge, Ndekuti mzimayi akangoseka pa phone ngati akuseka iwe. They start now, take care of your chani, your sexual health, take care of your man organ. Musamapange chibwana ndi zinthu izizi. Anzanu amafika zaka 60 akuwalawalabe. Fika zaka 60 kumadabo kuti kandala kakabwanja se, zaka 70 ase kamunthu akupitabe kuchani? Kumubasi, kukakoka tiyana kumene, kupita nato kuchezi, kukawalawala. Why? Chifukwa choti anzanu anakhala moyo wabwino. Musazitengere izizi zakalekale izi. Tiyagogo tathuti timakhala moyo wabwino, kulima, Kudya ndikuti ndi nyemba, masamba, mina kutoleza tizipaso. Umene wowo ndi moyo wabwino. Panopananga zinsima ndi mbwe, Zima sausage, simukuziwa zoti ma sausage izi, zima polonies, some of the worst things you can put in your body, Ndi izi panopa achinyamatawa. Ine I can wager kunena kuti anyamata ambiri, magulu athu amachoka ku college, amamaliza skulu ija kukagwira ntchito, 15 years ngati ali moyobe, ndikuti down there, kuli maliro. Ndi down there kuli maliro. Nkhani zake zimayamba chani? Chonchi ne ndimangofuna ndigawane nanu zimenezozo, kunena kuti abambo anu zinasokonekera kale. Andalawo enawo akungonera video iyi ndi atalumira chikamwa, zinasokonekera kale. Koma amene mulibe boy, iyi ndi kalata kwa inu kunena kuti beware, beware, zimene zikubwera ndi chani. Zinazo zimabwera chifukwa choti munthu wakula, koma zinazo ndizoziyamba dala. Stay away from risky behaviors that will bring erectile dysfunction to your door. I say you don't want to be that man. You don't want to be there. I say as a man, capable, young, and useless. Yeah. Ne ndine Moto Mbagaya, ndimangofuna tigawanepo zimene zozo leroli as I'm trekking out here. Of course, umakonda kuyenda pasi bwanji. Yes, I've just had my meal and I'm thinking of going back. Take it easy. Cheers. Ngati ndayiwalamo kena kake, I will put it back in post. Bye.